Hello bebon lok, hejan ago? Ecche mui tomare ekkan jaga degem. Ei jagagan jiyen Andarsora Silsora pododi jade lokke ador denedi somi pai oi. Main Silsora pottanottun 700 meter, 700 hoite 800 meter bidire. Ei jagaganot ekkan sigon sagon suguri bagan age. Suguri gacchun dangor oyon, aro di bojore dora duribak. Mui jedokke size-or dekkong ai suguri gacchun. Te jagaganot jebattei brick soling podor subide age. Tumi do video bot degor oi. Solar light post lageye age. Ui mujungedi jiyan je post-o degor, sibe olode solar light-or post. Te jagaganor simana olode eye, iyen sigon sigon suguri gacchun noi, ador denedi je dangor ojol suguri gacchun degor, ei siyen olode simanagan ai. Te jagagan ojolot, ekkore ui durot hi hoide Jampui murobo dega jai ekka ekka. Ar pujimedi side-to, ortat ador denedi so, sindiyo jeddur song sok jai, sigon sigon muro. Jagagan hub dol. Ei murobo madanot hi hoide ekkan alok degor tuli tulai jireni hola banei paribo. Time pass-or hub dol jaga obo iyen ekkan. Loge ekko dangor gajo age, saba age. Jagagan do sabai oi, tumi degor oi, mui saba tole tole bongongor. Ei se so, ami tole lamilloi. Suguri gacchun dangor dangor oyon. Mo ijebe ejotte di bojoro bidire iyot suguri duribak ei bagananot. Tobe gaj temon nei, hissu hom agon gaj. Hom oleyo 100-tor hai hai obak parapang. Ite muiyo puro puri goni no parong do, karon jarot, jar siri siri somi no parongoi goda jaganot. Jiddur song jei para jai siddur song jeinei seyongoi. Hama settoman hama noi. Abar bej ekkore hi hoide lede mukkeyo noi, bej hama mukkeyo noi. Motamuti mane jogacche, ekkan alok degor tulinei aramse tuli para jabo. Ar siyot jireni holayo banei para jabo. Time pass gorede hub aram obo holiday lokke. Ar tuktak maje moddhe income elak suguri gacchunottun. Ei sedokke doronor jaga jigune tumi mone mone togor bile biret ekkore bagano no guribong ba permanent goro no banebong, just sogotte sigon sagon ekkan bagan ar ekkan alok degor tulinei ami maje moddhe holiday lokke time spend guribongoi with family. Sedokke jaga jigune togor, sigunotte ei jagagan hub dol. Ar front view do hi hom, hub dol front view bo. Benne potte jekke belan ranga guri udibo, bego age ei murobo doi puribode. Ekkore dol. Te tumi so video bo, video bo sele motamuti ekkan idea obo. Ar motamuti lobar judi mone hoide oi, sale screenot mui mo number bo dongor, siyot tumi call gurinei jani pariba. Iyen olode, mui arekbar repeat gorongor, iyen olode Andasora adamo bidire Silsora jade lokke ador denedi motamuti 700 hoite 800 meter somilegoi ei jagagan. Thik age, tumi video bo so, mui mo hodani iyot thum gorilung.